Es. Porque tengo que abrir los pies para el agua. Acá está la bolsa. Una forma de llegar por la parte de arriba caminando. ¿Sí? Pero si es caminar como una hora más o menos. Todo por traer. Pero vale la pena porque por el frente de la cascada la ves. Por aquí. Allá donde entramos, Gloria, no vayas a sacar la mano. una hora más o menos. ¿Me das chance de pasar por mí? Sí. Gracias. ¿En serio? Por en medio.